Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Songon on do didok Tuhan Jesus: Ianggo poda na di Ahu, ndang Ahu nampunasa, poda ni na marsuru Ahu do i. Molo adong manang ise na mambaen lomo ni roha ni Ama i, botoon ni i do taringot tu poda i, manang na sian Debata i, manang na huhatahon i sian rohangku sandiri. Songon na nidok ni surat i, angka batang aek na mangolu do mabaor sian pamatang ni na porsea di Ahu. Haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata pargogo na so hatudosan jala pardenggan basa, ro di saleleng ni lelengna do asi ni roham. Mauliate ma rohanami tu Ho, ala diramoti Ho hami sian na sailahon sahat ro di sadari on. Hupuji hami ma Ho ala naung sahat tu hami barita na uli na sian Anakmu Tuhan Jesus Kristus na pangolu hami. Mauliate hudok hami tu Ho, ala di bagasan dame dohot hasonangan dilehon Ho hatam na badia i. Sai asi ma roham, urupi ma hami mangulahon na didokmu, asa hot rohanami jala tarparangehon hami parange na badia i. Sai ajari jala paimbaru ma rohanami, asa lam ias hami ro di hasusuda ni bohalnami, marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tangihon hamu ma patik ni Debata, i ma patik na parjolo ro di patik 10. Patik na parjolo. Ahu do Jahowa Debatam ninna Debatanta. Ndang jadi marangkup Ahu bahenonmu debatam. Patik paduahon, ndang jadi ganaonmu jala ndang jadi sumanonmu, manang aha na di banua ginjang dohot na di banua tonga on, ro di na di bagasan aek na di toru di tano. Ianggo tung gabe sisombaon manang sioloan. Patik patoluhon, ndang jadi dohonon goar ni Debata ianggo so ture dalanna, ai hona uhum na so sogot angka na marsineang di goarna. Patik paopathon, ingot hamu na pabadiahon ari Minggu i, di na onom ari ma ula hamu nasa siulaonmu, alai anggo ari papituhon i, ari paradian ni Jahowa Debatam do i. Ndang jadi ho mangula anggo di na sadari i, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahilahi, manang naposom boruboru, ro di pinahanmu, ro di isi ni huta ni halak pe na mangebati hutam. Ai di na onom ari do ditompa Debata langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dung i maradian do ibana di ari papituhon i, dibaen i do umbahen na dipasupasu Debata Jahowa ari paradianna i jala diparbadiai. Patik palimahon, ingkon pasangaponmu do natorasmu, asa martua ho jala leleng mangolu di tano na dilehon ni Jahowa Debatam di ho. Patik paonomhon, unang ho mamunu. Patik papituhon, unang ho mangalangkup. Patik paualuhon, unang ho manangko. Patik pasiahon, unang ho olo manghatindanghon hata na so tutu maralohon dongan jolma. Patik parsapuluhon, ndang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, ndang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona baoa, manang naposona boruboru, manang lombuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Beha pandok ni Debata taringot na sapulu i? On do, Ahu do Jahowa Debatam, ninna Debatanta. Pargogo na so hatudosan jala parimas, siluluan dosa ni amaama tu pinomparna, ro di sundut patoluhon, ro di sundut paopathon, pinompar ni angka na sogo roha di Ahu. Alai asi do rohangku di angka na mariburibu, angka na marholong ni roha di Ahu, na so mangalaosi patikki. Antong, rap mangido gogo ma hita sian Tuhanta. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Tatopoti ma dosanta di jolo ni Debata, martangiang ma hita. Ale Amanami jala Debatanami na di banua ginjang, pargogo na so hatudosan, pardenggan basa do Ho, jala ro di salelenglelengna do asi ni roham. Sai marpamuati ma roham di hajahatonnami, jala sai unang be ingot angka dosanami. Ai jotjot do hami mardosa maradophon Ho, jala jotjot do husungguli hami rimasmu, marhite sian pangalaosionnami. Unang alang asi ni roham, sai urupi ma hami. Ho ale Tuhan Debata hatuaonnami, palua hami, jala sesa dosanami, ala ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tabege ma hata bagabaga taringot tu hasesaan ni dosa. Songon on do hata ni Tuhan Jahowa. Nunga pola hupasisi angka pangalaosim songon ombun, jala songon ombun manorop angka dosam. Sai mulak ma ho tu Ahu, ai di Ahu do sipalua ho. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Tabege ma hata ni Debata turpuk epistel di ari Minggu on, sian Lukas 21 ayat 7 sahat ro tu ayat 19. Tajaha ma marsingkat soring. Jadi disungkun nasida ma Ibana, ninna ma: Andigan ma masa i, Guru, jala dia ma tandana, paboa laos songop ma i? Alai molo dibege hamu barita ni angka hamusuon dohot hagunturon, unang ma hamu tarsonggot, ai ndang tarbaen so songop i jumolo, alai ndang dope manigor dapot ajalna i. Masa ma lalo angka na bolon, angka sahit bala marluatluat nang haleon. Tarida ma angka manonggoti ro di tanda na balga sian langit. Laos i ma gabe dalanmuna manghatindanghon Ahu. Ai Ahu mangalehon tu hamu soara dohot habisuhon, na so bolas aloon nang alusan ni angka musumusuna. Hosoman ni saluhut jolma do hamu ala goarhu. Marhitehite benget ni roha do malua hosamuna, i ma sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala umpeopsa. Amen. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhan ni si Maria, na gelleng si Antoni. Na mate tapajal do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung tano, na mulak tu surgo, alai hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana paima mulak sogot, laho mangulahon halak na mangolu. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopang ni halak Kristen angka na badia. Koor Inahanna. Horas amang dan inang sekalian, saya akan membacakan warta jemaat bagi kita minggu ini. Yang pertama, nama minggu dan topik. Minggu kita minggu ini adalah minggu ke-22 dung Trinitatis, dan topik bagi kita adalah Na Ro Ma Ari ni Tuhan. Amang dan inang, kita akan lihat nomor 3, jadwal ibadah kita sudah ada empat kali ibadah. Kami parhalado HKBP Bandung Reformanda mengingatkan kembali kepada kita semua, dengan semakin naiknya tingkat virus COVID-19, kepada kita semua diingatkan untuk tetap berhati-hati, tetap waspada, dan di dalam ibadah kita juga tetap menjaga prokes, karena kita tahu bahwa ternyata virus ini belum berakhir. Oleh karena itu, kami menghimbau amang dan inang tetap menjaga kesehatan dan tetap melaksanakan prokes yang baik. Nomor 4, persembahan hari ini, Minggu 13 November, kita akan mengumpulkan persembahan dalam satu amplop untuk huria, pembangunan, dan kantor pusat. Kemudian nomor 5, tona sinode distrik. Hari ini, Minggu 13 November 2022, setelah pembacaan warta jemaat, akan dibacakan tona sinode HKBP Distrik 18 Jabartengdiy yang telah dilaksanakan tanggal 9 sampai 11 November di Yogyakarta. Kemudian ada penayangan video sosialisasi pembaharuan Alkitab TB 2. Hari ini, Minggu 13 November 2022, setelah pembacaan tona, akan diputar dari video dari LAI. Kebaktian doa bulanan. Pada hari Senin, 14 November 2022, pukul 18.30 WIB, bertempat di gereja, akan dilaksanakan ibadah doa bulan November dengan tema Bersyukurlah atas Hari Penyelamatan. Kemudian seluruh jemaat diundang untuk mengikutinya. Kebaktian doa bulanan dapat diikuti jemaat secara onsite dan live streaming di saluran YouTube HKBP Bandung Reformanda. Nomor 8, penutupan partangiangan gabungan sektor. Pada hari Jumat 18 November 2022, pukul 18.30 di gereja ini akan dilaksanakan penutupan partangiangan gabungan sektor tahun 2022. Tuan rumah partangiangan dari sektor 3, 4, 5 Dago, dari keluarga Dokter Arthur Tobing, Inang boru Simangunsong. Seluruh jemaat diundang untuk hadir. Perayaan Natal 2022 dan Tahun Baru 2023, Amang dan Inang bisa baca jadwalnya. Kemudian dari Dewan Diakoni, poin B, donor darah pada hari Minggu 27 November 2022, mulai pukul 9 sampai dengan selesai, bertempat di konsistori gereja. Seksi Diakoni Sosial bekerja sama dengan PMI Kota Bandung akan melaksanakan program rutin kita, yaitu program donor darah. Amang dan Inang yang memenuhi syarat, kami undang untuk boleh ikut mendonorkan darahnya di hari Minggu tanggal 27 November. Kemudian renungan Simeon, dan renungan Simeon ini juga diadakan oleh Dewan Marturia. Oleh karena itu, kami mengundang Amang dan Inang juga untuk mengikuti renungan Simeon ini setiap hari Kamis pukul 8 malam. Dan apabila ada pergumulan, pertanyaan, atau ingin didoakan, juga boleh menghubungi nomor yang tertera di warta jemaat ini. Berita pernikahan. Warta kedua. Akan menerima pemberkatan nikah Saudara Mario Lodewijk Silalahi, putra dari Bapak Vander Effendi Silalahi, Ibu Roselin Korbina boru Sirait, alamat Jalan Babakan Sari 2 nomor 3, Perumnas Bantarjati, Kota Bogor. Anggota Jemaat HKBP Bogor, Resort Bogor, dengan Saudari Nurdiana Rosaria Rejeki boru Lumban Tobing, putri dari Bapak Doktorandus Resdon Lumban Tobing, Ibu Hermina boru Siahaan. Alamat Jalan Dago Pojok nomor 96, Bandung. Anggota Jemaat HKBP Bandung Reformanda Resort Bandung Tengah. Pemberkatan nikah Sabtu 19 November 2022 pukul 9 WIB di HKBP Bogor, Jalan Paledang nomor 15, Bogor. Ucapan selamat ulang tahun. Parhalado HKBP Bandung Reformanda mengucapkan selamat ulang tahun kepada jemaat yang berulang tahun dalam minggu ini. Bagi amang dan inang yang hadir di sini yang berulang tahun dalam satu minggu ini, kami undang untuk berdiri. Ada yang berulang tahun? Mungkin yang di, dan singer kita juga kebetulan berulang tahun pada hari ini, Ibu Gaby Tobing. Firman Tuhan untuk yang berulang tahun diambil dari Filipi 4 ayat 13. Saluhutna do tarpatupa ahu marhite-hite Ibana na margogoihon ahu. Selamat ulang tahun buat Amang dan Inang sekalian. Berita keuangan, selama satu minggu kemarin kita menerima penerimaan dari jemaat untuk huria sebesar 21.943.600 rupiah, untuk pembangunan sebesar 2.149.650 rupiah, untuk kantor pusat sebesar 3.457.750 rupiah, dan lain-lain 1.950.000 rupiah. Amang dan Inang juga bisa melihat di sini ada laporan dari panitia pesta huria. Kalau ada yang masih kosong, itu sebenarnya adalah, saya sudah konfirmasi dengan panitia bahwa itu sebenarnya adalah pembelian kaos. Jadi kolom-kolom yang kosong ini sebenarnya ditujukan untuk pembelian kaos. Kalau misalnya Inang dan Amang bertanya, maka kolom yang kosong ini adalah hasil dari pembelian kaos. Mungkin nanti panitia bisa memperbaikinya. Terima kasih. Sekarang waktunya membacakan tona dari Sinode Distrik. Silakan, Bang. Syalom, horas ma di hita. Andorang so hujaha hami damang dainang tona Sinode Godang, adong do tamunta khusus sadari on ro sabotulna, ndang pola boha ate Amang Pandita Gultom, molo hujou hami, i ma na ro sian Pulau Enggano, sintua nasida disi, ruas sintua ni Amang Pendeta Roy. Boi ma Inang jongjong jolo. Tepuk tangan tahe tu nasida. Jadi, selamat datang ma di hami, Nang. Mauliate oleh-oleh na dipasahat Pulau Enggano tu hita, adong di muna nasida emping. Alai do na tarboan ale, ala dao do huta nasida. 10 jom marferi, dung i marbus ma nasida tuson. Jadi sahat tabe ni Amang Pendeta Roy, Amang Pendeta Roy Simanjuntak, sorry, Amang Pendeta Roy Simanjuntak na mangula di hita, sadari on mangula nasida di Pulau Enggano. Hujaha hami ma tona Sinode Distrik. Kepada yang terkasih semua warga jemaat dan pelayan HKBP Distrik 18 Jabar Tenglie, kasih karunia dan damai sejahtera dari Allah Bapa kita dan dari Tuhan Yesus Kristus menyertai kamu. Amin. Terpujilah Tuhan kita Yesus Kristus, Sang Raja Gereja yang setia menyertai dan memberkati gereja-Nya dalam setiap aras pelayanannya. Di dalam penyertaan-Nya jugalah telah berlangsung Sinode Distrik HKBP Distrik 18 Jabar Tenglie tanggal 9 hingga 11 November 2022 yang bertempat di HKBP Yogyakarta. Sinode ini di bawah terang tema Kerjakanlah Keselamatanmu dengan Takut dan Gentar, Filipi 2 ayat 12, dan subtema Mewujudkan Penatalayanan di Tengah-tengah Gereja dan Masyarakat demi Pelayanan Jemaat dan Penatalayanan Keuangan untuk menjadi gereja lebih mandiri, berkeadilan, bersukacita, dan meneladani Kristus. Sinode distrik ini dibuka dengan ibadah untuk mengantarkan semua peserta mengikuti sinode tersebut di dalam doa, menggumuli dan menetapkan berbagai keputusan yang penting dalam perjalanan pelayanan HKBP Distrik 18 Jabar Tenglie ke depan. Sinode distrik ini juga ditutup dengan ibadah perjamuan kudus. Di dalam kesehatian, seluruh peserta sinode sangat antusias menggumuli program kerja, anggaran distrik menyongsong orientasi pelayanan HKBP tahun 2023, yaitu tahun profesionalisme dalam penatalayanan. Peserta sinode mendukung sepenuhnya untuk mensukseskan sentralisasi keuangan HKBP demi kemajuan HKBP ke depan. Dalam sinode distrik ini juga dilakukan pemilihan anggota MPSD pergantian antar waktu. Kiranya Tuhan memberi kekuatan dan memberkati HKBP Distrik 18 Jabar Tenglie dalam mewujudkan berbagai pelayanan yang mengokohkan iman dan meningkatkan taraf kehidupan semua warga dan pelayan HKBP. Tuhan memberkati. Amin. Yogyakarta, 11 November 2022. Praeses Distrik 18 Jabar Tenglie, Pendeta Pahala Sitorus. Daftar Keputusan Sinode Distrik 18 Jabarteng-Die. Hita tangihon ma denggan. Dalam proses perjalanan sinode, para peserta menggumuli beberapa hal yang berhubungan dengan program dan menghasilkan beberapa keputusan, yaitu, satu, Distrik 18 Jabarteng-Die menerima sentralisasi keuangan dalam setiap aras pelayanan pusat distrik, resort, dan huria yang pelaksanaannya dimulai sejak 1 Januari 2023 sebagai tahun profesionalisme penatalayanan HKBP. HKBP telah menerbitkan buku panduan penyusunan program 2023, maka semua resort dan distrik dalam menyusun program pelayanan dan program anggaran wajib mengikuti buku panduan tahun profesionalisme dalam penatalayanan HKBP 2023 tersebut. Nomor 3, dalam setiap event manang kegiatan yang dilaksanakan pusat, distrik, dan resort, biaya administrasi, menginak maun dohot pendaftaran peserta manang sinodistan dari setiap peserta yang disetujui pusat adalah ditanggung sentralisasi keuangan HKBP. Tetapi biaya operasional masing-masing, misalna uang saku maun manang uang jalan, ditanggung huria atau jemaat asal. Paopathon, semua organ, unit-unit dan pokja Distrik 18 Jabarteng-Die periodisasinya adalah mengikuti periodisasi pusat 2024. Maka semua pengurus kategorial, panitia pokja, unit-unit pelayanan yang ada saat ini yang sudah demisioner, masa baktinya diperpanjang sampai dengan tahun 2024. Program anggaran unit pelayanan HKBP Distrik 18, TAB, Pospel, dan Komite HIV AIDS tetap dilaksanakan dengan pos pemasukan persembahan khusus. Sahali nai, persembahan khusus yang dijadwalkan distrik dan tidak termasuk potongan 55% peruntukannya untuk pengembangan program pelayanan dan ibadah masing-masing unit pelayanan. Paonomhon, persembahan khusus yang dijadwalkan distrik untuk huria-huria sifatnya adalah kasual, bukan menjadi pos tetap pemasukan huria. Jadi molo na saleleng on tabaen persembahan khusus diakonia sosial mangurupi keluarga na monding ma jo nidok, santabi, tetap persembahan khusus tabaen ma i di 2023, jala ndang hona potongan 55% i. Na papituhon, setiap anggaran yang diajukan resort yang tidak tercover sentralisasi HKBP, maka huria wajib menanggung anggaran tersebut. Tentang pemekaran Distrik 18 Jabarteng-Die yang akan memekarkan Regional 2. Regional 2 on i ma Jawa Tengah dohot Yogyakarta menjadi distrik yang baru, maka akan ditindaklanjuti jika syarat mendasar sesuai AP HKBP telah terpenuhi. Minimum ualu resort mendirikan distrik, saonnari Jogja dohot Jawa Tengah pitu distrik dope, hurang sannai. Tuan rumah pelaksanaan kegiatan distrik 2023, sada, tempat rapat pendeta tahun 2023 di HKBP Resort Jawa Tengah. Tempat sinode distrik 2023 di HKBP Resort Purwakarta, dan konven berjalan sebagaimana yang telah dijadwalkan. Sian hita reformanda mendukung kegiatan ama distrik bila diperlukan diadakan di reformanda, jala mandok mauliate amang preses tu hita. 10, verifikasi distrik akan dilaksanakan pada bulan Juni Juli 2023. Program usulan dari kategorial unit pelayanan na adong di distrik PND, PPD, PAD, PLD, manang lansia, TAB, tim Pospel, Komite HIV AIDS, diterima dengan catatan agar konsisten dalam waktu pelaksanaan program yang telah ditentukan. Jadi, peninjau do nantoari lansia, ro do lansia tu sinode distrik. Adong dua nasida. Khusus ale-ale zending dari masing-masing huria tetap berjalan, di mana hasil dana yang terkumpul ke ale-ale zending dialokasikan bukan lagi ke parbalanjaon pelayanan, tetapi dialokasikan kepada kelengkapan peribadahan, karena parbalanjaon nantinya akan dari BPSK HKBP. Terakhir ma 13, rencana anggaran distrik diterima oleh sinode stan. Jadi sahali nai amang, dung sinode on annon distrik, dipasahat ma keputusan on tu pusat, marrapot ma para MPS, keputusan akhir annon diboan ma huria, rapat huria ma hita, na kemungkinan dilakukan akhir manang di awal Desember, akhir November manang awal Desember, rapat huria ma hita disi. Somalna di awal taon do hita rapat huria, alai ala sentralisasi on kemungkinan di awal Desember ma hita rapat huria. Molo adong na solot di rohamuna na so setuju atau tidak setuju dohot sentralisasi on, manang bingung dope boha pelaksanaanna, di rapat huria i ma annon patangkas hamu, rade ma hami manjalo. Songon i ma tona sinode distrik Yogyakarta, 11 November 2022, Praeses Distrik 18 Jabartengdiy, Pendeta Pahala Sitorus, distempel dan ditandatangani. Tarpuji ma Tuhanta, mauliate ma. Pemutaran video dari LAI, silakan multimedia. Apakah Anda pernah bertanya, kenapa dan bagaimana Alkitab bisa ada di tangan Anda? Siapa yang menuliskan firman Tuhan untuk pertama kalinya? Dan bagaimana bisa muncul Alkitab dalam bahasa Indonesia? Inilah jalan panjang penerjemahan Alkitab di Indonesia. Awalnya, sebelum muncul peradaban baca tulis, berbagai perkataan dan peristiwa yang mengungkapkan hubungan Tuhan dan umatnya disampaikan secara lisan. Proses ini berlangsung ribuan tahun dari satu generasi ke generasi berikut. Tulisan terkuno dalam bahasa Ibrani yang telah ditemukan diperkirakan berasal dari abad ke-10 sebelum Masehi. Walaupun masih langka sekali, kemampuan baca tulis memungkinkan firman Tuhan diabadikan dari generasi ke generasi. Dalam Alkitab Ibrani atau Perjanjian Lama, bahasa yang paling umum adalah bahasa Ibrani. Ada juga sedikit bagian yang memuat bahasa Aram. Sekitar abad ketiga sebelum Masehi, umat Yahudi di Mesir mulai menerjemahkan Taurat Ibrani ke dalam bahasa Yunani. Bahasa pengantar yang paling umum digunakan setelah Alexander Agung menaklukkan bangsa-bangsa sekitar Laut Tengah. Terjemahan terkuno ini dikenal sebagai Septuaginta. Kelak Septuaginta akan digunakan oleh sebagian besar gereja purba yang berkembang pesat di lingkungan berbahasa Yunani di seantero Kekaisaran Romawi. Pada abad kedua hingga abad kelima, dilakukan kembali penerjemahan Alkitab sesuai dengan kebutuhan dan konteks pembaca, di antaranya ke dalam bahasa Siria dan Latin. Selanjutnya, Alkitab diterjemahkan ke dalam bahasa Arab dan kemudian bahasa-bahasa Eropa. Proses penerjemahan Alkitab akhirnya sampai di wilayah Nusantara. Albert Cornelis Röell, seorang saudagar VOC yang datang ke Nusantara, mengambil inisiatif untuk menerjemahkan Injil Matius ke dalam bahasa Melayu. Terjemahan ini diterbitkan pada tahun 1629 dan tercatat sebagai bagian Alkitab yang pertama kalinya diterjemahkan ke dalam bahasa di luar Eropa. Proses penerjemahan Alkitab di Nusantara tak berhenti sampai di situ. Di era kemerdekaan Republik Indonesia, sejak awal tahun 1950-an, dimulai penerjemahan Alkitab ke dalam bahasa Indonesia. Awalnya dilakukan oleh para pakar dari luar negeri, namun sejak berdirinya Lembaga Alkitab Indonesia, tugas ini beralih kepada putra-putra Indonesia. Proses penerjemahan Alkitab terjemahan baru ternyata membutuhkan lebih dari 20 tahun. Menjelang akhirnya, Lembaga Alkitab Indonesia melakukan konsultasi nasional di Cipayung pada tahun 1968. Selain para utusan gereja Protestan, lembaga pendidikan teologi, para ahli bahasa, konsultasi ini juga diikuti oleh utusan gereja Katolik. Dengan semangat kebersamaan lintas gereja, akhirnya disepakati agar Alkitab terjemahan baru yang akan terbit menjadi Alkitab yang digunakan bersama-sama oleh gereja-gereja di Indonesia, baik Protestan maupun Katolik. Berdasarkan hasil konsultasi tersebut, Lembaga Alkitab Indonesia menerbitkan Alkitab Terjemahan Baru pada tahun 1974 yang masih digunakan oleh gereja-gereja di Indonesia hingga saat ini. Edisi Katolik yang memuat Deuterokanonika terbit tahun berikutnya. Lebih dari setengah abad telah berlalu sejak konsep Alkitab Terjemahan Baru dipersiapkan di era tahun 1950-an. Tidak dapat tidak, bahasa Indonesia pun mengalami perkembangan. Tidak mengherankan bahwa terdapat kata-kata dalam Alkitab Terjemahan Baru tahun 1974 yang sudah mulai asing atau bahkan mengalami perkembangan makna di masa sekarang. Perkembangan seperti itu mendorong Lembaga Alkitab Indonesia untuk memperbarui terjemahan Alkitab. Proses pembaruan terjemahan ini didasari pada teks-teks Ibrani, Aram, dan Yunani. Lembaga Alkitab Indonesia juga berkomitmen untuk tidak memihak kepada doktrin gereja atau kalangan tertentu, sehingga terjemahan yang dihasilkan dapat digunakan oleh seluruh gereja. Apa saja alasan utamanya? Pertama-tama, perkembangan dalam bahasa penerima. Kedua, perkembangan penelitian naskah dan pemahaman Alkitab. Ketiga, perkembangan ilmu penerjemahan. Mari kita lihat contohnya. Siapa yang menyangka dalam Alkitab Terjemahan Baru, misalnya 1 Raja-Raja 7 ayat 2, terdapat kata ganja? Sekarang kata ini dipahami sebagai narkoba. Padahal dahulu kata ganja dipahami sebagai bagian dari tiang bangunan. Jadi ganja akan diganti dengan balok. Bila terjemahan dalam Alkitab Terjemahan Baru terasa kurang jelas atau dapat menimbulkan salah pengertian, Terjemahan Baru 2 akan menggantinya dengan terjemahan yang lebih jelas. Misalnya, Nehemia pasal 1 ayat 8 di dalam Terjemahan Baru dituliskan, "Ingatlah akan firman yang kau pesan kepada Musa hamba-Mu itu, yakni, bila kamu berubah setia, kamu akan kucerai-beraikan di antara bangsa-bangsa." Sedangkan di dalam Terjemahan Baru 2 akan dituliskan, "Ingatlah akan firman yang kau sampaikan kepada Musa, hamba-Mu itu, demikian, bila kamu berlaku tidak setia, kamu akan kucerai-beraikan di antara bangsa-bangsa." Agar istilah berubah setia tidak disalah mengerti sebagai berubah menjadi setia, padahal yang dimaksudkan justru sebaliknya, supaya lebih jelas maksudnya, Terjemahan Baru 2 akan mengubahkan berubah setia menjadi berlaku tidak setia seperti contoh di atas. Untuk menampung masukan dari para pemimpin gereja, Lembaga Alkitab Indonesia bersama Lembaga Biblika Indonesia telah mengadakan enam konsultasi regional pada tahun 2016 yang diselenggarakan di Manado, Maumere, dan Medan. Kemudian pada tahun 2017 di Jayapura, Pontianak, dan Yogyakarta. Dan memuncak pada konsultasi nasional tanggal 7 sampai 9 Februari tahun 2018 di Kinasih Resort, Bogor, Jawa Barat. Konsultasi ini dihadiri oleh para pimpinan gereja, para uskup, dan juga unsur pemerintah. Disepakati agar konsep pembaruan dituntaskan dengan memperhatikan masukan dari konsultasi-konsultasi yang dilakukan dan dilakukan sosialisasi agar umat mengenal hal-hal yang diperbarui dalam Alkitab Terjemahan Baru dan bersiap menyambut terbitnya Alkitab Terjemahan Baru 2. Terima kasih Amang dan Inang, demikianlah sosialisasi dari LAI. Mari kita dukung LAI ini dengan doa dan juga kalau ada dukungan dana boleh menghubungi sekretariat gereja. Amang dan Inang, mari kita bersatu dalam doa. Allah Bapa yang bertakhta dalam kerajaan surga, sungguh kami bersyukur Tuhan pada hari ini kami boleh memenuhi undangan Tuhan untuk beribadah kepada-Mu ya Allah. Meskipun sempat cuaca hujan ya Tuhan, tapi kami bersyukur Tuhan tetap mengantarkan kami untuk beribadah kepada Engkau dalam keadaan sehat. Bapa yang baik, pada saat ini juga kami mau berdoa Tuhan untuk bangsa dan negara kami, untuk Bapak Presiden, untuk para menteri, dan untuk seluruh pejabat-pejabat negara ya Tuhan, yang mengatur jalannya pemerintahan. Kiranya Tuhan memberikan hikmat, berikan keteguhan hati, berikan pemikiran yang baik ya Tuhan untuk menjalankan pemerintahan di negara kami, negara Republik Indonesia. Kami juga mau berdoa, Tuhan, untuk pandemi yang ternyata belum berakhir, ya Bapa. Kami mohon kepada Tuhan, untuk Tuhan senantiasa ada bersama-sama dengan kami, untuk menjaga kami, untuk melindungi kami, ya Tuhan, dari virus COVID-19 ini, ya Tuhan, dengan varian yang baru. Kami percaya, Tuhan, Tuhan selalu hadir di dalam setiap kegiatan kami hari demi hari, sehingga kami tidak takut lagi kepada hal-hal yang mencemaskan kami, ya Tuhan. Tapi ajar kami juga untuk taat pada peraturan pemerintah yang telah mengatur kami untuk tetap menjaga protokol kesehatan kami dengan baik, ya Tuhan. Kiranya Tuhan juga mengajarkan kami hal-hal yang baik untuk tetap waspada, ya Tuhan, atas virus ini, sehingga kami juga boleh hidup dalam sehat, ya Tuhan, tidak disertai dengan rasa takut dan cemas, dan juga tidak menularkan bahaya bagi sesama kami, ya Tuhan. Oleh karena itu, kami mohon kepada Tuhan, lindungi dan jagai kami, ya Tuhan, di dalam kehidupan kami sehari-hari. Bapa, kami juga mau berdoa, Tuhan, untuk pendeta kami, untuk parhalado kami, ya Tuhan. Berkati mereka dalam melaksanakan tugas pelayanannya. Sehingga berilah kesehatan, berilah kekuatan, ya Tuhan, di dalam melaksanakan tugas pelayanannya di gereja ini. Kami juga mau berterima kasih, Tuhan, buat jemaat Tuhan yang telah mempersembahkan persembahan terbaiknya di acara Pesta Gotilon kemarin. Terima kasih, Tuhan, berikan mereka berkat, berikan mereka kesehatan, sehingga mereka boleh bersyukur kepada Tuhan di tahun-tahun yang akan datang. Kami masih Engkau berkati, kami masih Engkau lindungi. Juga kami mau berdoa untuk panitia Pesta Gotilon yang telah berusaha mensukseskan Pesta Gotilon kami. Berkati mereka, ya Tuhan, dengan berkat yang daripada Tuhan. Juga kesehatan Kau berikan bagi mereka dan keluarganya. Ya Allah, pada saat ini kami juga berdoa untuk jemaat Tuhan yang sedang sakit. Kami mau berdoa untuk Inang Silitonga boru Situmorang di Rumah Sakit Salamun yang beberapa waktu lalu telah melaksanakan pemasangan ring di jantungnya, ya Tuhan. Untuk Amang Sintua ESM Silaen, untuk Amang SR Sibarani, untuk Inang RS Sihombing boru Pasaribu, untuk Rimosa Dolok Saribu, untuk Inang Sitorus boru Tambun, untuk Inang TS Hutauruk boru Tobing, untuk Inang L Sihombing boru Simanjuntak, untuk Amang Simbolon, untuk Inang Simbolon boru Pasaribu, untuk Inang Manulang boru Tambunan, untuk Inang Tampubolon boru Samosir, untuk Amang D Pakpahan, untuk Inang Sintua Pakpahan boru Tampubolon, untuk Amang Manulang, untuk Inang Sinaga boru Nababan, untuk Amang Sintua KM Panggabean, untuk Inang Sintua CL Situmorang boru Pakpahan, untuk Inang Siregar boru Aritonang, untuk Inang Rotua Margaret Marbun boru Purba, untuk Inang Hutabarat boru Siregar, untuk Amang WHS Tampubolon, untuk David Tampubolon, untuk Amang Sintua RT Panggabean, untuk Inang R Sinaga boru Siburian, untuk Inang S Sinaga boru Napitupulu, dan juga mungkin ada jemaat Tuhan yang sedang sakit pada saat ini yang kami tidak tahu, ya Tuhan. Berkati mereka, ya Tuhan. Kami mohon kepada Tuhan untuk Tuhan mau menyembuhkan penyakit mereka, untuk Tuhan mau melawat mereka, memberikan sukacita bagi mereka di hari Minggu ini. Masih ada harapan, ya Tuhan, dari Tuhan untuk kesembuhan yang akan mereka terima. Kami juga mau berdoa untuk keluarga yang menjaganya, biarlah Tuhan juga memberkati mereka. Tuhan, kami juga mau berdoa untuk jemaat Tuhan yang pada saat ini telah menaikkan doa-doanya, doa-doa pribadinya kepada Tuhan, untuk jemaat Tuhan yang merindukan anak, untuk jemaat Tuhan yang merindukan pekerjaan dan teman hidup. Kiranya Tuhan akan menjawab doa mereka sesuai dengan waktu Tuhan, dan kami pada saat menerima berkat Tuhan boleh bersukacita kepada Tuhan atas penyertaan Tuhan bagi kami. Kami juga mau berdoa buat anak kami, Timothy Simbolon. Terima kasih Tuhan atas penyertaan Tuhan. Timothy boleh semakin lagi lancar, ya Tuhan, berkomunikasi. Biarlah Tuhan memberkati proses-prosesnya, ya Tuhan, dan kiranya Tuhan juga memberkati kedua orang tua dan kakaknya untuk lebih bersabar lagi, ya Tuhan, menemani Timothy menjalani proses dia lancar berbicara, ya Tuhan. Kami juga mau berdoa, Tuhan, untuk tempat ibadah Minggu di HKBP Lembang dan Sumedang. Biarlah Tuhan memberkati uluan HKBP Lembang dan juga sintua di Sumedang, juga terlebih lagi dengan jemaat di Lembang dan Sumedang, supaya mereka lebih bersukacita, lebih bersemangat, ya Tuhan, untuk melaksanakan, memenuhi panggilan ibadah kepada Tuhan di tempat mereka. Oleh karena itu kami mau bersyukur atas setiap penyertaan Tuhan bagi kami. Terima kasih Allah, di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Dame ni Debata na sumurung sian saluhut roha, i ma mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Syalom. Huria ni Tuhanta, hata ni Debata di hita sadari on, Minggu pa-22-hon dung Trinitatis, sian Maleaki bindu 3, mamungka sian ayat 19 sahat tu ayat 24, songon on ma didok disi. Ai ida ma, na ro ma ari na marsigorgor songon pamurunan, jala doshon durame sude halak na jungkat dohot halak siulahon hajahaton, gabe marsijimbur ma nasida bahenon ni ari na ro sogot, ninna Jahowa Zebaot. Ndang adong tadingkononna di nasida nang urat nang ranting. Alai binsar ma anggo di hamu, angka na mangkabiari goarhu, mata ni ari ni hatigoran mardonganhon hahisaron di linggom ni habongna. Gabe ruar ma hamu jala panihal nihalon songon anak ni lombu, angka na ruar sian bara. Jadi degedegeonmuna ma halak parjahat, ai doshon sirabun nasida sogot di toru ni palak ni patmuna, di ari sibahenonku, ninna Jahowa Zebaot. Sai paingotingot hamu ma patik ni si Musa naposongki, na hupatolhas tu ibana uju di Horeb, tu sandok Israel angka patik dohot uhum. Ida ma, suruonku ma tu hamu panurirang Elias, patujolo ni haroro ni ari ni Jahowa na bolon jala na songkal i. Asa ibana paulakhon roha ni amaama tu angka anakna, jala roha ni angka dakdanak tu amanasida, asa unang ro Ahu mangagohon uhum hamagoan tu tano on. I do sahat ni turpuk i. Hamu angka donganku sahaporseaon di bagasan Kristus Jesus, on ma minggu parpudi di hita. Tagan so sahat hita tu minggu ujung taon parhuriaon. Minggu terakhir sebelum sampai kepada minggu akhir tahun gerejawi. Alani i di ari Minggu jahahonon ni hurianta ma, di minggu ujung taon parhuriaon i, angka haholonganta, angka ruas ni huria, songon i nang angka alealenta naung borhat manadingkon hita. Alani i do di Minggu sadari on dipatorang tu hita mandok, na ro ma ari ni Tuhan i. Hari Tuhan akan datang. Andigan i? Ma pertanyaan na sering. Sering do on pertanyaan on tu hita. Bahkan menarik membahas pertanyaan ini, kapan? Sebelum adong pertanyaan i, tabaen ma jo pertanyaan na imbaru. Apakah kita telah siap molo nga ro Tuhan i? I do tong. Ate, ina hana nangkin ate, ari ni Tuhan i. Pajumpang ma disi, marlas ni roha ma hamu. Toho do i? Au pandita do au. Molo hutangiangkon toho-toho do. Nga masihol hamu naeng mate, hutangiangkon ma hamu saonari, nga siap hamu? Ina hana? Mabiar do hape hamu. Alai ari ni Tuhan. Masih mabiar hamu. Alai ari ni Tuhan. Ari las ni roha, ari sukacita inna hamu nangkin. Iya. I do persoalanna kan. Dan itu selalu persoalan, pertanyaan yang kita hadapi. Marhite jamita sadari on meleaki mandok adong dua gondangna. Adong dua. Horong na dia ma annon hita? Parjolo adong i do istilahna, adong do disi upah, adong hukuman. Molo istilah ni perusahaan adong istilah reward dohot punishment. Perusahaan do i. Tu angka na burju dohot na tangkang. Adong do upah, alai adong do hukuman. Di haroro ni Tuhan i. Tauji tajaha jo sahali ayat 20. Alai binsar ma anggo di hamu angka na mangkabiari goarhu, mataniari hatigoran mardonganhon habinsaran, di linggom ni habongmu. Gabe ruar ma hamu jala panihal ni halon songon anak ni lombu angka na ruar sian di hutanta boha ma do tu rame hona tutung. Sangkidop mata do i. Ala pangula na tua-tua i, ai iba pe nga niulahonna manutung tu rame on. Sangkidop mata. Satongkin hian. Bahkan didok ibana di turpuk on, ndang adong be isi tarida uratna nang rantingna. Siaphonon ni Debata ma i di ari Tuhan i angka na mangulahon hajahaton i, angka na mangasahon pingkiranna. Holan pingkiranna i ma i pangasahon. Hape on dope donganna. Angka nasida ma. Jala nasida parjahat on, bahkan didok ibana di turpuk on, nasida i gabe sidegedegean ni angka na mangkabiari Tuhan i. Mereka yang melakukan kejahatan, mereka yang sombong, mereka yang congkak, menjadi alas kaki bagi orang yang takut akan Tuhan. Huria ni Tuhanta di bagasan Kristus Jesus. Molo songon i do turpuk on, dua do hape gondangna. Dia ma na burju, dia ma na jungkat, dia ma na mangkabiari Debata, dia ma na so mangkabiari Debata. Ra dohononta ma, hita saluhutna angka na mangkabiari Debata do na di tonga ni huria on. Ndang lomo rohanta manjalo uhum i. Alai hita ingkon sahat do tu surgo hasonangan na pinarade ni Tuhan i. Alai na paduahon, dijouhon jamita on ma tu hita hamu angka donganku di bagasan Kristus Jesus. Ndang dohononta be andigan masa on. Alai persiaphon ma dirim laho manomunomu haroro ni Tuhan i. Sahali nai, i do na ringkot. Persiaphon ma dirim laho manomunomu haroro ni Tuhan i. Unang pola dokkon andigan ro i, daong. Persiaphon ma dirim laho manomunomu haroro ni Tuhan i. Ai disi do hangoluan i. Asa halak na manomunomu haroro ni Tuhan i, nunga diulahon ibana parsuruon ni Debata. Tabereng ma bagas turpuk on, dia ma i. Parjolo, unang pangasahon gogom manomunomu haroro ni Tuhan i. Alai pangasahon ma asi ni roha ni Debata. Sahali nai, unang pangasahon gogom. Unang gabe marpingkir ho annon ganup ari, andigan ro Tuhan on. Alai gabe halak na marlas ni roha ma hita na dipatudos tuson tu sada ngolu na sungguh luar biasa gok las ni rohana. Dipatudos tu pahanpahanan anak ni lombu na haruar sian bara. Artinya, menyambut hari kedatangan Kristus adalah yang benar-benar hari yang penuh dengan sukacita. Ndang gabe sihabiaran i. Alai memang na betul-betul do hita marlas ni roha paimahon Tuhan i. Alani i taparade ma hamu angka dongan, beda tung sahat dope hita tu halak na mangkabiari Debata. Selama perjalanan hidup kita, apakah kita udah benar-benar orang yang takut kepada Tuhan? Atau belum? Maka hari ini juga kita disuruh pertama sekali, pauba ma roham. Molo ndang sahat dope tu ho ngolu na mangkabiari Debata, pauba ma roham, bertobatlah, masih ada waktu. Menanti kehadiran Tuhan, menanti harinya Tuhan, masih ada kesempatan untuk bertobat. Boha carana? Tabereng ma jo bagas turpuk on. Ida ma, suruonku ma tu hamu panurirang Elias, Elia. Ketika kami sermon parhalado ini dibahas. Di Perjanjian Baru, kita mengenal Yohanes. Kalau kita baca nanti Matius pasal 11, Matius pasal 17, bahkan Markus pasal 9. Yohanes Pembaptis itu disebut sebagai Elias. Pintor taingot ma aha do jamita ni si Johannes Pembaptis. I ma taingot. Hampir seluruh khotbah Yohanes Pembaptis adalah pertobatan. Artinya, molo di turpuk on, suruonku ma tu hamu si Elias, patujolo haroro ni ari ni Jahowa. Nunga terlaksana i. Ai nunga ro ibana, i ma si Johannes Pembaptis tu portibi on. Dia telah menyerukan pertobatan. Pertobatan dia ma? Ibana paulakhon roha ni ama-ama tu anakhonna. Hubungan yang harmonis kembali antara ayah dan anak, demikian juga orang tua terhadap anak. Asa unang adong be na mago haroro ni Tuhan i. Yohanes telah menyerukan pertobatan. Sungguh luar biasa do jamita si Johannes. Aha do si Johannes jamitana i? I hamu pomparan ni ulok. Pomparan ni ulok dari. Ah, sungguh luar biasa. I hamu pomparan ni ulok dari. Ise ma suru hamu paubahon roha? Ai nunga pola ampe tangke tu dalihan. Karasian do jamita ni si Johannes, jamita pertobatan. Sura au pandita fungsional mandok tu hamu pomparan ni ulok ra, leteonmuna nama au sian Bandung on. Alai si Johannes daong. Barani ibana mandokkon i, asal ma bertobat. Asa unang habis diallang api songon durame nasida. Ai molo margait-gait ndang tarida bogasna. Ise ma contohna i Bibel na so tarida bogasna? Adong. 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 Si Samuel. Si Samuel ndang tarida bogasna i. Saotik do dosana si Samuel. Dipaloas ibana anakna na dua i margait-gait di bagas joro i. Mate i duansa anakna i. Laos mate do ibana. Ndang adong bogasna i. Pomparan ni na gabe Eli be. Imam. Margait-gait ibana di bagas joro i. Si Elia, si Samuel. Ndang adong bogasna i. Bereng hamu. Hape tingki parsorang ni si Samuel sungguh luar biasa da. Tumatangis natorasna i mangidohon i. Dung i dilean ma si Samuel i. Sian Debata do hujalo inna. Ah, margait-gait ibana si Samuel. Ndang dipinsang ibana anakna na dua i. Sai mardosa anakna na dua i, ndang dipinsang ibana. Sahat tu sadari on. Ndang adong tarida di dia urat ni i, di dia ranting ni i, dihabishon Tuhan i ala margait-gait. Alai dung parjolo sahali do ibana turpuk on, adong dope pertobatan, adong dope tingki parasian. Adong dope tingki parasian. Bisa tingki parasian dijou hita, pauba hamu ma rohamuna, ai na ro ma ari ni Tuhan i. Na paduahon do ibana, tahangoluhon ma hata ni Debata. Songon dia si Musa manjalo hata ni Debata di Gunung Horeb. I ma patik dohot hata ni Debata, dohot uhum ni Debata, asa mangolu jolma i. Songon i ma nang hita na manangihon hata ni Debata di ari sadari on. Tahangoluhon ma i. Somal do ahu asal huikuti ma mangoluhon PA di hita, aha ma selalu pertanyaan. Nunga somal hubege hami i amang, alai mangulahon nama. On ma persoalanna. Nunga iboto hami i amang, alai mangulahon ma. Hari ini juga kita diajak sebagaimana Tuhan memberikan hukum-Nya dan titah-Nya kepada Musa di Gunung Horeb, di Gunung Sinai. Hangoluhon ma i hata ni Debata. Asa molo ro pe ari ni Tuhan i sogot, ndang mabiar hita. Ai ingkon marlas ni roha do hita sogot di na ro Tuhan i. Pola gombarhon hita songon sada bentuk sukacita yang sungguh luar biasa. Jut nangkin ndang sihabiaron ari roha ni Tuhan i. Alai taulahon ma. Dung adong di hita paubaon roha, adong di hita roha pangauhon mangulahon hata ni Debata, berarti ketika kita menantikan harinya Tuhan, kita tidak perlu takut. Na patoluhon, pasti ro do i hamu angka dongan. Pasti ro do i ari Tuhan i. Jika saya katakan tadi Elisa telah digenapi, maka Tuhan juga dalam Yesus Kristus akan datang kedua kalinya. Andigan ma i, kita buka dulu 2 Petrus 3 ayat 8. Coba kita buka Alkitab kita, 2 Petrus 3 ayat 8. Asa unang sai taetong-etongi on. Coba kita buka. Bagi yang dapat, tolong dibacakan jika ada yang udah dapat. Adong na mandapot di hita bahasa Indonesia. 2 Petrus 3 ayat 8. Teruskan. Hujahahon ma di hita. Akan tetapi, saudara-saudaraku yang kekasih, yang satu ini tidak boleh kamu lupakan, yaitu bahwa di hadapan Tuhan satu hari sama seperti 1000 tahun, dan 1000 tahun sama seperti satu hari. Kalimat pengantarnya sangat jelas. Akan tetapi, saudara-saudaraku yang terkasih, yang satu ini tidak boleh kamu lupakan. Tidak boleh kamu lupakan. Jika segala sesuatu di dunia ini dapat kau lupakan, yang satu ini jangan lupakan. Sekali lagi, jika segala sesuatu di dunia ini yang ada padamu dapat kau lupakan, yang satu ini jangan kau lupakan. So dilupahon ho do sada on. Apa itu? Di hadapan Tuhan, satu hari sama seperti 1000 tahun. 1000 tahun sama seperti satu hari. Maka tidak ada hak manusia menghitung tanggalnya, menghitung harinya. Karena satu hari sama dengan 1000 tahun. 1000 tahun sama dengan satu hari. Maka dikatakan, yang satu ini tidak boleh kau lupakan. Jika apa yang ada padamu dapat kau lupakan, yang satu ini jangan kau lupakan. Maka kamu tidak tersesat. Tapi setiap saat, setiap waktu, setiap detik, setiap napas kehidupan, kita siap sedia menantikan harinya Tuhan. Sebab harinya Tuhan adalah harinya yang penuh sukacita. Pada harinya Tuhan, kita adalah orang-orang pemenang. Kita adalah orang-orang yang menerima upah. Kita orang-orang yang selalu hidup dalam sukacita. Kita jauhkan orang yang kalah, orang yang menderita, orang yang dipijak-pijak, orang yang tidak mempunyai bekas. Tapi kita adalah orang-orang pemenang karena kita telah hidup dan takut akan Tuhan. Amin. Kita berdoa. Mauliate ma di Ho, o Debata Jahowa, sipata Ho i do hami biahaton molo didok naeng ro Ho. Gabe pingkirannami do husura-husura hami. Hape di ari sadari on nunga tangkas dipaingot Ho hami. Paboa ari ni Tuhan do sandok ari ngolunami on. Ai ndang pola mabiar hami. Alai marlas ni roha do hami, ai nunga manongtong hami mangolu di bagasan Ho, di na tongtong huparangehon hami hombar tu lomo ni roham. Bona tung dao dope hami Tuhan sian pangantusion taringot tu na managam ari haroromi. Alani i suanhon ma di hami Tondim Tondi Porbadia, asa adong di hami roha hamubaon. Laos mangolu ma hami di bagasan hatam. Hombar tusi do Tuhan lam magodang hami, jala tongtong hami mangkasiholi ngolu panagamon di haroromi. Bisa dilehon Ho dope di hami tingki parasian nuaeng on, alani i pangke ma ngolunami on hombar tu lomo ni roham. Alani Kristus Jesus martangiang hami tu jolom. Amen. Tapasahat ma peleanta, marende ma hita. Tapasahat ma peleanta tu Debata, martangiang hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho, sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Huria ni Tuhanta, mulak ma hamu di bagasan dame, jalo hamu pasupasu sian Tuhan Debata. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala diparsaorhon ma damena tu tondim. Amen.